À 18 ans, j'ai signé le bail de mon premier appart à Paris. En plus de vouloir dire que je déménageais dans une des plus belles capitales du monde, pour moi, ça signifiait surtout que je quittais enfin Rémy, le petit village de Picardie dans lequel j'ai grandi et moisi toute mon adolescence. Pour moi, village rimait avec cage. Arrivé au collège, le parc pour enfants ne suffisait plus au divertissement des masses prépubères. C'était bien simple. À Rémy, il n'y avait rien à faire. Une épicerie, une boulangerie, le fameux bar-brasserie du tire-bouchon, une minuscule gare à peine desservie, la pharmacie, et c'était tout. Il y avait bien le petit parc du tennis, dont on faisait vite le tour, ainsi que le City, mais ça s'arrêtait là. Et le pire, c'est qu'on y était coincés. Un bus par jour qui nous emmenait au collège ou au lycée, et un seul qui nous ramenait le soir, peu importe l'heure à laquelle tu finissais les cours. Alors à part lors de la brocante, du marché de Noël et surtout de la petite fête foraine, pour cette jeunesse au quotidien morne, grandir dans un village comme Rémy, c'était tout sauf cool ou divertissant. En plus, l'anonymat y est inexistant. Tout le monde se connaît depuis toujours, tout le monde a son avis sur tout le monde, et aucun champ environnant ne semblait jamais assez grand pour s'y terrer et pouvoir tout recommencer. Pour toutes ces raisons, ce déménagement était pour moi source de promesses, supposé venir enfin étancher ma soif de rencontres, de sorties, d'expériences. Paris, c'était l'anonymat, pouvoir être qui je veux, quand je veux, avec qui je veux. C'était pouvoir repartir de zéro et devenir la nouvelle personne que je pensais devoir être, une personne à l'image de la ville. Je pensais de toutes mes forces que si j'essayais assez fort, la ville finirait par m'avaler tout entière dans son moule et que je deviendrais enfin quelqu'un d'autre. Quelqu'un d'excitant, de spontané, quelqu'un qui a 1000 amis et 1000 histoires à raconter. Quelqu'un comme Paris, quoi. Finalement, ça a fini par fonctionner. J'oubliais mes angoisses et ma solitude, dans les bars, les boîtes, dans les rencontres, jamais rassasiée. Je souhaitais absolument rattraper tout ce temps que je croyais perdu. Ici, il y avait tout, alors que dans mon village, il n'y avait rien. Seulement voilà, à Paris le soir, quand je regarde le ciel, je ne vois aucune étoile. Je ne reconnais pas le ciel réconfortant de mon enfance. Avec le temps et l'habitude, la frénésie s'est subtilement évaporée, laissant place à la sensation amère de la nostalgie. C'est curieux la nostalgie. On finit parfois par en souffrir, alors qu'on n'aurait jamais pensé regretter certaines périodes. Toute mon adolescence, j'ai souhaité quitter mon village, et me voilà à bientôt 21 ans à n'aspirer à rien d'autre qu'y retourner, et retrouver les preuves de ce que j'y ai vécu, que j'y ai bel et bien grandi. Je passe certaines soirées à tenter de me noyer dans les souvenirs que j'ai avec ma famille, tous assis dans le jardin en plein été à regarder les millions d'étoiles au-dessus de nos têtes. Je m'enfonce profondément dans la nostalgie de mes étés passés à la ferme de ma nounou, à jouer dans les bottes de paille et à caresser les chevaux. Je me remémore chaque promenade avec ma maman et mes chiens dans les champs, priant de toutes mes forces pour que le temps se fige. Alors aujourd'hui je m'endors, l'essence en ébullition, me souvenant des odeurs de la campagne, des bruits des vaches du pré d'à côté, et tout me manque. À Rémy, la nuit est si noire et si profonde que quand je lève la tête, je me sens au plus près des étoiles.